Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абон эфиры. Ноджы иу хӕрзарӕзт уынг. Кӕронмӕ фӕуд кӕнынц вокзалгӕроны фӕзуаты арӕзтадон куыстытӕ. Паддзахадон ансамбль «Симд» радта хӕрзаудӕн концерт. Ӕппӕт финансон фӕрӕзтӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕн. Ӕрбаздӕхт спортмӕ. Зассеты Алан бронзӕ майдан рамбылдта ветеранты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады сӕудӕджерадон комплексы минӕвӕрттимӕ. Дзырд цыд Паддзахад Аланийы гарзджын тыхты техникон ифтонгад ӕмӕ управлени фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Фембӕлды ма хайад райстой президенты аппараты къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Алан ӕмӕ хъахъхъӕнынады министр Марат Павлов. Инвестицион программӕйы фӕлгӕтты арӕзт цӕуы вокзалгӕрон фӕзуат дӕр. Ныридӕгӕн ыл райдыдтой асфальты фыццаг фӕлтӕр ӕвӕрын. Пъланмӕ гӕсгӕ куыстытӕ фӕуыдзысты ноябры мӕйы, темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Вокзалгӕрон фӕзуаты асфальты фыццаг фӕлтӕр сывӕрыны куыстытӕм паддзахадон унитарон куыстуат Дорэкспострой рывнӕлдта абон сӕумӕрайсомӕй. Уӕнг хӕрзарӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Развӕлгъау ивд ӕрцыдысты зӕронд инженерон хызӕгтӕ. Рагӕй уыдысты ӕдзӕллаг уавӕры ӕмӕ сӕ раивын уыд ӕнӕмӕнгхъуыддаг. Ацы куыстытӕ хаудысты фӕндаг асфальт скӕнынмӕ бацӕттӕ кӕныны этаптӕм. Цыппар бонӕмгъуыдмӕ фӕуыдыстӕм. Фыццаг слойсты колодецтыл уӕлӕмӕ схӕсдзыстӕм ӕмӕ дыккаг слой дӕр фӕуыдыстӕм. Уый то, что касается проезжей части асфальта. Паркы ма нын хъӕуы чернозем ныккалын, светильниктӕ сӕвӕрын ӕмӕ доннозӕнтӕ. Мӕнӕ дыууӕ доннозӕны джен иу уым, иу дыууӕ ранджы джен ис. Уыдон ма бакусдзыстӕм ӕмӕ объект уже сдан Евгений. Цалынмӕ уынгыл арӕзтадон куыстытӕ райдыдтой, уӕдмӕ уыд мӕгуырау уавӕры. Долӕдӕрсӕн бынӕттӕ дзы арӕзт кӕй нӕ уыд, уый аххосагӕй иу фӕзуат байдзаг донӕй. Фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕргъвӕтин рӕстӕджы ӕвзӕрстой зындзинӕдтӕ, фӕлӕ ныр арӕзтадон куыстыты рӕстӕджы хынцыд ӕрцыдысты ӕппӕт домӕнтӕ дӕр. Проектировщиктӕ не учитывают, что ӕмсӕддон лосӕмбӕлд ӕви нӕ зонынц. Мӕ нӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ бафтыдтам ноджы дождеприемниктӕ, ӕхсӕв фӕрсы хъомолстӕро дзӕбӕх. Фӕндаджы хӕрзарӕзтадӕй уӕлдай ма куыстыты нывӕзт ис цы чысыл сквер дзы ис, уый дӕр. Йӕ проектмӕ хаст ӕрцыд чысыл ивындзинӕдтӕ, дзуры Дорэкспострой-ы куыстуаты генералон директор. Ӕмӕ арӕзтӕй уыдзӕн бирӕ рӕсугъддӕр, йӕ раздӕр уавӕрмӕ йын ивындзинӕдтӕ бахӕссыны фӕстӕ. Чистанынджы плитка сыди мӕ джам кӕдӕй хъуыды кӕнут, адджы уыдис памятник. Памятник афтӕ зади мӕ спецтехник ӕркодтам, иннӕ пырх кодтам, нӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ. Мӕ джымӕн ашы дыууӕ треугольник сарӕзтам, цӕмӕй алмаджени бандӕттӕ сӕ сӕрыл. Маджы астай черноземы маджы бӕлӕстӕ ныссадджыстӕм, цӕмӕй искуы бӕлӕстӕ куы сысты, йӕ быны бандӕттӕ джен кругом, афтӕ рӕсугъд дженитӕ. Фӕзуатыл куыстытӕ фӕуыдзысты ноябры мӕйы ӕмӕ гом ӕрцӕудзӕн цӕрджытӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аида Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Згъудеры уӕлмӕрды сӕрибар бынат кӕй нал ис, уый хынцгӕйӕ рагӕй дзырд цӕуы уӕлмӕрд ӕндӕр бынатмӕ рахӕссыныл. Хицӕнгонд ӕрцыд ног бынат дӕр. Ӕхсӕнадмӕ ма фарстытӕ сывзӕрын кодта зӕххы фадыджы аргъ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕ репортажы. Згъудеры уӕлмӕрд ног бынатмӕ ахӕссыны фӕдыл фарст бирӕ азты лӕууы карзӕй. Проблемӕйыл иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтой ӕхсӕнад ӕмӕ хицауады дӕр, фӕлӕ абоны онг дӕр хъуыддаг йӕ бынатӕй нӕ феггуырст. Цалдӕр азы размӕ уӕлмӕрдӕн радих кодтой ног бынат, сарӕзтой йӕм фӕндаг дӕр, фӕлӕ нырма проблемӕ скъуыддзаггонд не рцыд, афтӕмӕй та Згъудеры уӕлмӕрды бынат нал ис. Мӕрдты ныгӕнӕн Цхинвалы районы Присы хъӕуы цӕрӕн хӕдзӕрттӕм хӕстӕг. Уӕлмӕрд ис паддзахадон унитарон куыстуат адӕмы цардагон лӕггӕдты дӕлбар. Уым куыд банысан кодтой, афтӕмӕй, дам, горӕты администраци уӕлмӕрдӕн ног бынат схӕрзарӕзт куыннӕ скӕна, уӕд проблемӕ скъуыддзаггонд не рцӕудзӕн. Уӕлмӕрд ног бынатмӕ куыддӕр рахӕссой, афтӕ ныр кӕм ныгӕнынц, уыцы ран бар нал уыдзӕн ныгӕнынӕн. Нӕ исӕнгуырд бахатыд горӕты администрацимӕ ацы фарст рафӕлгъауыны тыххӕй, фӕлӕ уым дӕр бӕстон дзуапп нӕ райстам нӕ фарстӕн. Ноджыдӕр ма иу проблемӕ ӕхсӕнадмӕ ӕвзӕрын кӕны фарстытӕ. Уӕлмӕрды зӕххы фадыджы аргъ. Цӕрджытӕй бирӕтӕ зӕгъынц, профиловедомствотӕ зианджын бинонтӕй кӕй исынц уӕлмӕрды зӕххы тыххӕй 8000 сомӕй уӕлӕмӕ. Ацы темӕйыл мыхуыртӕ фӕзыны социалон хызӕгты дӕр. Интернетӕй пайдагӕнджытӕ сын ӕнӕразыдзинад ӕвдисынц алыварсонӕй дӕр. В нашем ведении это кладбище иное. Они приходят туда и договариваются насчет места, где захоронить, как захоронить, сколько мест они хотят. Первое место у нас бесплатное. Горӕты администраци 10 азы размӕ сфидар кодта зианджынтӕн дыккаг зианы тыххӕй зӕхх рахицӕн кӕнынӕн фиддон, ӕмӕ абоны онг дӕр гӕххӕттыл фыстӕй у 2000 сомы. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыст цӕуынц паддзахадон унитарон куыстуат адӕмы цардагон лӕггӕдтӕм. Если они при жизни заказывают себе там место, то они, смотритель кладбище кассу бон приносит 2000 рублей. Это есть у нас журнал ведется, мы там все записываем. Ингӕнкъахджытӕ куы баххуырсой, уӕд сӕ лӕггӕдтӕ сты фидгӕйӕ. Уыдонӕн сӕ бон у ӕмӕ сӕ лӕггӕдты аргъ скӕной цас нымайынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл, уыйбӕрц. Официалон службӕтӕ сын сӕ куыстӕн аргъ не вӕрынц. Вообще организация бытового обслуживания и кладбищенское хозяйство к этим купщикам никакого отношения не имеют. Они наемные работники, как договариваются с ними. Паддзахадон унитарон куыстуат адӕмы цардагон лӕггӕдты сӕргълӕууӕг та банысан кодта, зӕгъгӕ, дыккаг зианы хицӕуттӕ цы 2000 бафидынц, уыцы ӕхцайы фӕрӕзтӕй та кӕй спайда кӕнынц уӕлмӕрд ӕмбӕлон ногмар кӕныны куыстытӕн. Коцты Зӕринӕ, Куыдзойты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Хӕстон архӕйдтыты фӕстиуӕгӕн инвалид чи ссис, уыдон фарс балӕууыны фӕдыл фонд хоны хӕстон архӕйдтыты ветеранты диспансеризаци рацӕуынмӕ. Медицинон басгӕрстытӕ уагъд цӕудзысты бирӕпрофилон медицинон центры. Уагъд сын цӕудзӕн комплексон басгӕрстытӕ, уыдон нымӕцы функционалон ӕмӕ тынон диагностикӕ. Мӕ 80 ахсджиагыл банымадтам, цӕмӕй диспансеризаци ауазӕм нӕ шеф лӕппутыл, хъахъхъӕнджытыл. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ фонды абоны онг сты 200. Бахатыдыстӕм ӕнӕниздзинады министрадмӕ, Алла Руслановнамӕ. Кӕсын ын нӕ фарст айста тынг хорз, зӕгъгӕ, хай ахсджиаг хъуыддаг у. Нӕ документтӕ нын адӕтта сӕйраг дохтур поликлиникӕйы Санахъоты Тамара Гивиевнамӕ. Тамара Гивиевна нӕ тынг хъӕрмудӕй айста, алцыдӕр нын бацамыдта, загъта, зӕгъгӕ, уӕ фарсмӕ стӕм, дохтурӕн рынчын иу бынаты ис, фӕлӕ, зӕгъгӕ, нӕ хъахъхъӕнджытӕн афтӕ бакӕнджыстӕм, цӕмӕй, дам-иу нӕ очередтӕй хизой, мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон уыдис. Компани Мегафон Южная Осетия куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй фӕкъаддӕр кодта роумингы лӕггӕдты аргъ. Сӕрмагонд опцийы фӕрцы абонентты нал хъӕудзӕн сӕ сим-картӕтӕ ивын, цӕмӕй республикӕйы ӕддӕмӕ ацӕугӕ бастдзинады лӕггӕдты тыххӕй бирӕ фӕрӕзтӕ ма бахардз кӕной. Компани Мегафон Южная Осетия куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ роумингы бастдзинадӕн йӕ аргъ фӕкъаддӕр. Цӕвиттон, Уӕрӕсейы территорийы роумингыл чи ис, уыдонӕн компани сарӕзта иу гигабайт мобилон интернет. Иу гигабайты гуырахст у 99 сомы. Сӕрмагонд опцимӕ гӕсгӕ абонент йӕ сим-картӕ нӕ ивы, цӕмӕй республикӕйы ныттӕмӕ куы хиза, уӕд бастдзинады лӕггӕдтыл сэкономи кӕнай. Ног опци кусы сентябрӕй фӕстӕмӕ. Баиугӕнӕн ын ис S, M, L, XL, XXL цифрӕйон стартон ӕмӕ максималон тарифтыл. Иннӕ тарифтыл ацы лӕггад нӕ парахат кӕны. Могу с уверенностью сказать, что соотношение цены и объема интернета опция очень выгодная. То есть если ранее нашим абонентам были доступны предложения для роуминга с меньшим трафиком, сейчас они могут пользоваться данной опцией, и этого вполне достаточно, чтобы контролировать все рабочие процессы, читать электронную почту, пользоваться мессенджерами. Ацы гигабайт фаг у, цӕмӕй дын бастдзинад уа хӕдзаримӕ дӕр, контрол кӕнай дӕ куысты процесстӕ ӕмӕ иудадзыг дӕр уай бастдзинадыл сим-картӕ нӕ аивгӕйӕ. Йӕ сӕйраг нысан у уый, ӕмӕ адӕймаг хӕдзары цы лӕггӕдты гуырахстӕй пайда кӕны, уыйас пайда кӕндзӕн роумингы дӕр ӕмӕ уыцы аргъӕй, банысан кодтой компанийы. То есть понимая, что с Северной Осетией нас все-таки связывают особые отношения, большая часть абонентов, которые еженедельно выезжают на 2, на 3 дня в Северную Осетию, в том числе и в Россию, конечно же, пользуются услугами для роуминга, услугами нашей компании. И данная опция 1 гигабайт тоже набирает популярность. Могу с уверенностью сказать, что наше предложение, если сравнивать с предложениями для роуминга других сотовых операторов выгодная. ОБСЕ мониторингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ соседние страны йӕ республикӕйы нӕдтыйӕ пайда кӕны 3000 адӕймаджы бон. Ацы лӕггадгӕнӕн ис ӕмӕ баиу кӕнай дӕхӕдӕг дӕр. Кӕнног та компани Мегафон-ы офисты. Бежанты Зӕринӕ ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй компани иудадзыг дӕр анализ кӕны абонентты цӕстӕнгас роумингты опциты тыххӕй ӕмӕ райсы ӕвӕрццаг дзуаппытӕ. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симд та бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдыста кавказаг аивад. Артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн равдыстой ӕрмӕст ирон нӕ, фӕлӕ ма Кавказы ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕ. Концерты уыд нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд Галаты Барисы номыл зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы хӕрзаудӕн концерт. Мадзал бацӕттӕгонд ӕрцыд Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ирон лӕппутӕ хайад исынц, уыдон фарсмӕ балӕууыны тыххӕй. Концерт ӕрӕмбырд кодта ӕнӕхъӕн зал. Концертон программӕ байгом кодта республикӕйы сгуыхт артисткӕ Саппиты Залинӕйы къухдариуӕгады бын ансамблы нӕлгоймӕгты хор. Аивадон коллектив равдыста дыууынӕй фылдӕр кафт ӕмӕ зарды номыртӕ. Симды репертуар ис куыд ирон, афтӕ Кавказы адӕмты кӕфтытӕ. Концертон программӕйы сӕххӕст кодтой абхазаг, адыгейаг ӕмӕ авайраг адӕмон кӕфтытӕ. Фӕлӕ иннӕ кӕфтыты хсӕн бӕрӕг хицӕн кӕнынц ирон адӕмон кӕфтытӕ: симд, хонгӕ, чызджыты ӕмӕ хӕххон кафт. Уымӕй уӕлдай ма ансамбль сӕххӕст кодта Саулохты Сергейы Аланты кафт ӕмӕ Коцты Сергейы ирон кафт. Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы ирон лӕппуты фарс балӕууыны фӕдыл ансамбль фыццаг хатт нӕ уагъта хӕрзаудӕн концерт. Концерт у нас благотворительный и не несет праздничного характера. И если говорить о том, что мы должны выполнять свою работу, а до этого уже был такой немаленький период, когда мы не выходили на сцену и понимая то, что артист без сцены, он не получает мотивации, не получает тех эмоций, которые должен получать творческий человек. Мы не можем давать себе такие длительные периоды без сцены. Поэтому для того, чтобы мы могли, как сказать, с основанием выступать без угрызения совести, нам нужно видеть больше сцену. Мы улучшаем артистов, мы улучшаем чистоту наших танцев, мы улучшаем академизм, мы улучшаемся в классическом танце. Аланты кафты ӕвӕрд цымыдисы бафтыдта фонд культуры имени Аслангерия Галаты-йы къухдарӕггӕнджыты. Ирыстоны вӕрд ӕрцыдис 1922 азы фыццаг ирон музыкалон драма Нарты Батрадзӕгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг кӕфтытӕм куы бакастӕн, уӕд хӕуыл ахъуыды кодтам. Ашы костюмтӕ ӕмӕ ашы хайады исджытӕ тыхджын дзӕбӕхгӕнӕн ис ӕмӕ сархайой ашы нӕуӕг музыкалон драмайы вӕрды рӕстӕг куы рцӕуа, уӕд. Наслаждение получили большое от концерта. Спасибо, очень хороший уровень. Было приятно еще и услышать, что галаевскую песню исполнили. Это как традиция уже, они каждый концерт ее исполняют. Спасибо Инал Алборов, это всегда, так сказать, ему поручают. И, конечно, уровень танцев понравился. Раздӕры Симд ӕндӕргъуызон уыд, ерын та бынтон ӕндӕргъуызон. Ӕмӕ тынг хорз зарыдысты, кафыдысты, тынг фӕцыдысты мӕ зӕрдӕмӕ, особенно зӕронд зарджытӕ зарыдысты, мӕ ӕз дӕр семӕ зарыдтӕн, нӕ лӕппутӕ уым хӕссынц ӕмӕ сты хъӕбатыр. Мӕн фӕнды, мӕ куыд дзӕбӕх рацыдысты, афтӕ дзӕбӕхӕй сырсӕуой сӕ хӕдзӕрттӕм, сӕ мӕдтӕм, сӕ фыдтӕм. Ӕфсӕмон сын Хуыцау раттӕд. Симды программӕ та радон хатт ирд тӕлмӕнтӕ ныууагъта аивадуарзджыты зӕрдӕты. Тыбылты Эльвирӕ, Чехойты Альдина, Гасситы Арсен, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Фыццаг хатт Паддзахад Аланийы историйы республикӕйы минӕвар ссис гауызы мастерты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты призер. Ахӕм ӕнтыст йӕ къухты бафтыд Зассеты Аланӕн. Аланӕн йе фсымӕртӕ дӕр сты зындгонд хъӕбысӕйхӕцджытӕ. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ сывӕллӕттӕ дӕр архайынц спорты ацы хуызӕй. Ӕрӕджы хуссарирыстойнаг хъӕбысӕйхӕцӕг Зассеты Алан ссис гауызы мастерты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты бронзӕйы призер. Ерыстӕ уагъд цыдысты Дагъыстаны. Алан архайдта 40-азон, кӕуыл цӕуы богалты хсӕн. Фыццаг тохы ӕмгъуыдӕй раздӕр рамбылдта Илья Султановы. Фӕлӕ ӕрдӕгфиналы карз спортивон тохы фӕхӕрд 5-3 хыгъдӕй. Бронзӕ майдан рамбулын сӕраппонд тохы та йӕ ӕвӕхсджытыл авӕрдта дагъистайнаг спортсмен Мурат Ниматуллаевы. Ӕртӕ сфоткӕ сарӕзтон, фыццаг рамбылдтон. Мардысты иу Дагестанӕй. Дыккаг фембылдтӕн, фыццаг чи сси, уымӕн. Ӕртыккаг бынатыл дӕр рамбылдтон. Вроде бы сӕттӕ адтӕн дзӕбӕх, фӕлӕ Херын дарддӕр сӕттӕ кӕнджыстӕм иннӕ азмӕ. Цалынмӕ ацы чемпионат лӕг рамбулӕд, мӕ лӕг ниллӕуджыни. Ацы ерыстӕм Аланы цӕттӕ кодтой тренертӕ Коцты Тамерлан ӕмӕ Гӕджиты Марат. Уыдон райгондӕй баззадысты Зассейы фырты архайдӕй. Тынг хорз хӕссыдис, кӕм фембӕлди, уым дӕр мӕм афтӕ кӕсы, что йӕ бон уыди мӕ хуыздӕр ахуыргӕнӕг. Просто фӕтагъд кодта. Фӕтагъд кодта мӕ фӕрӕдыдис. А так уым дӕр хорз хӕссыди, кӕм фембӕлди, уым дӕр. Иу азы размӕ дӕр ма хайад иста ветеранты хсӕн. Мӕ уым дӕр ӕвзӕр нӕ хӕссыди, фӕлӕ ерын фӕхуыздӕр кодта йӕ подготовкӕ, йӕхиуыл тынгдӕр бакуыста, лӕмбынӕгдӕр ӕм бацыдис мӕ результат дӕр фӕхуыздӕр кодта. 90 азты Зассеты Алан нымад уӕд Ирыстоны иууыл курдиатджындӕр ӕвзонг богалтӕй сӕ иуыл. Стыр ныфс дзы ӕвӕрдтой йӕ тренертӕ. Фӕлӕ ӕвирхъау цауы фӕстиуӕгӕн райста уӕззау травмӕтӕ ӕмӕ йӕ бахъуыд спорт ныууадзын. Разӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ каст дӕргъвӕтин хос кӕныны процесс. Йӕ лӕджы кармӕ куы бацыд, уӕд та ногӕй ӕрбаздӕхт гауызмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ азтӕ фесӕфта. Фӕлӕ йӕ уӕгъдибар хъӕбысхӕстмӕ уарзондзинад сразӕнгард кодта ногӕй спортивон залмӕ ӕрбаздӕхынмӕ. 60 азӕджджагӕн байдыдтам хӕссын хъӕбысӕй. Стӕй гыццыл бахаудтӕн, рамазмӕ ралӕгӕрстам. Мӕм нӕу травма хаста, арӕх иу сыдтӕн Москвамӕ, ну, хус кӕнынмӕ. Мӕ мын нал уыди. Нал иу систон, форма иу систон, стӕй та фесӕфтон, стӕй нал фӕрӕзтам организм дӕр ма. Афтӕмӕй мӕ хӕст нал ссыди. Стӕй та фӕстӕмӕ перерыв сарӕзтон, фӕстӕмӕ байдыдтон десятый годы, фӕстӕмӕ ӕрбасыдтӕн. Тренер Коцты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтӕм пайда у тренировкӕты рӕстӕджы Зассеты Аланимӕ хӕцын. Чи стырдӕр кӕны, уыдонӕй кӕй зӕгъын хъӕуы, хуыздӕр чи сили, лӕг кӕуыл рассчитывать кӕны, уыдоны именно Аланимӕ бакусын кӕнын байдайын. Ӕз уымӕн ӕмӕ йемӕ кусгӕ кусын ошибкӕтӕ тынгдӕр выявлять кӕны кӕстӕр лӕппуйӕн. Уымӕн ӕмӕ уже ӕндӕр хуызӕн уровень хӕцы хӕсӕгимӕ подсказывать кӕнын, стӕй гыццылӕн чондӕр. Махимӕ тренировка кӕны Алан 10 азы дӕргъы, ӕмӕ 10 азы дӕргъы уый мӕнӕ сывӕллӕттӕй сывӕллӕттӕ пропускать кӕнын байдайынц, фӕлӕ именно ай пропускать нӕ кӕны. Чидӕриддӕр нӕм тренировка кӕны, ӕз сын именно Аланӕй пример хӕссын, уымӕн ӕмӕ джой хуызӕн отдача ничи кӕны. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Зассеты бинонтӕ сты уникалон, сты ӕнӕхъӕн спортивон династи. Йӕ астӕуккаг ӕфсымӕр Ален у дунейы ӕмвӕзады уӕгъдибар хъӕбысхӕсты стъалы, дунейы чемпионаты ӕвзист призер. Ӕртӕ хатты рамбылдта Украинӕйы чемпионат. Нымад цыд дунейы иууыл хуыздӕр ӕмӕ уӕззаудӕр уӕзы категорийы архайӕг спортсменты хсӕн. Техникон ӕгъдауӕй цӕттӕ богалыл. Сӕ кӕстӕр ӕфсымӕр Арсӕмӕг ссис ӕвзӕнгты хсӕн Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы чемпион. Ныр нымад цӕуы Ирыстоны иууыл перспективондӕр хъӕбысхӕсджытӕй сӕ иуыл. Мӕнӕн кӕстӕр ӕфсымӕр модар хӕссы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Йӕ фарсмӕ стӕм, конечно, йӕ фарсмӕ стӕм. Раст чи у, раст чи нӕу, бахтарӕн. Зӕгъын байдӕн, куыд сыхъӕу, кӕм сыхъӕу, срӕдыдтытӕ базастам. Уыдоны сӕмӕй ма сӕуӕм, тренировка кӕна. Аланы сывӕллӕттӕ дӕр архайынц уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Суанг ма йӕ чызг дӕр куы ӕвзӕрста цахӕм спорты хуызмӕ бацӕуа, уӕд равзӕрста уӕгъдибар хъӕбысхӕст. Ныридӕгӕн йӕ къухты бафтыд фыццаг ӕнтыстытӕ. Ссис Поддубныйы къорды уӕлахиздзау. Бафарстон ӕй, кӕдӕм дӕ фӕнды, мӕ саткъас кодта алцӕмӕй дӕр. Мастер мӕ бар мӕ фӕнды. Мӕ кӕстӕр лӕппу дӕр, астӕуккаг дӕр, уый дӕр мӕнӕ ами дӕр адӕм сӕ. Нӕ зонын. Афтӕ сӕ бафӕндыди сӕ. Алан йӕхӕдӕг нӕ хъавы, йӕ къухы цы ӕнтыстытӕ бафтыд, уыдоныл ӕрлӕууын. Фӕнд кӕны ветеранты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты сызгъӕрин майдан рамбулын. Ныр йӕхи цӕттӕ кӕны дунейон турниры хайад райсынмӕ. Гобозты Хуриты Батрадз, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 14 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 7, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 16 градусы, ӕхсӕвы та 9, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Кӕронбӕттӕны ма мын фӕнды зӕгъын, ӕмӕ абон кӕй у Ирыстоны зынгзӕрдӕ патриот, адӕмон ныхасы сӕрдар, дзӕнӕттаг Цоциты Аланы райгуырӕн бон. Цы хӕстыл уыдаид 76 азы. Цоциты Аланыл сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ кӕсут нӕ дарддӕры эфиры. Народон фембӕлдмӕ.